Gut, un dann schauen mer mal, was da abgeht. Carl! You're a fucking hero down in LS. I just spoke to my cousin. Not with my people, I ain't. Shit's still fucked up. Man, I got homies I used to run with that turned they back on me over this. Yeah, well, what are you gonna do, huh? Fucking Ryder, man. That was my homie. And I killed him. Fucking midget deserved it, eh? Little asshole tried to bang your sister, you know that? No. For real? Shit. Maybe you right then, man, but... Cheer the fuck up! You're going soft on me, man. You did something good, eh? Yes, you did. But this isn't over yet. What you mean? Well, your former friends have a factory. And the way I see it, if you take that out, you will have put them out of business for good. Yeah. CJ. Who is this? I work for Woozie. He told me to call you. All right, what's up? I'm rigging a car with explosives so you can take out the crack factory. Drop around the garage downtown. Cool. I'll be at you in a minute. Okay, wir müssen zur Bombenwerkstatt, weil da ein Auto auf uns wartet, das mit einer Bombe ausgestattet ist. Damit sollen wir die Crackfabrik in die Luft jagen. Okay, dann fahren wir mal um. Und ich kann mir jetzt gleich denken, dass wir mit dem bombenbestückten Auto rumfahren und nirgends anfahren müssen oder dürfen, weil sonst das Ding in die Luft geht. Also kann ich mir gut vorstellen. Wird bestimmt wieder lustig. So, pass auf, die Werkstatt ist irgendwo da herum, oder? Na, da vorne halt. Halt aus. Hey man, is it ready? She's all set. Get in. She's packing enough to take out that crack lab. I've wired in a delay timer to give you time to get out. Cool. Good looking. Parke das Auto im Crack-Labor. So, wir schalten jetzt einmal wieder um auf normal. Weil mich das immer irritiert grad. Wir können ja hier und da mal umschalten, wenn's einmal nicht regnet. Wir sollten vielleicht ein bissel vorsichtiger fahren. Nicht, dass wir damit irgendwie anfahren. Ich weiß nicht, ob das jetzt wirklich so ist, dass wir da nichts rammen dürfen. Aber ich halt mich einfach mal dran. Ach, da ums Eck ist eh gleich die Firma. Also die Fabrik. We're being hit! Blast the moron! Open the gate! Steig zurück ins Auto, aber jetzt kennen wir doch die. Ja, wenn wir da reinfahren, dann knallen sie uns doch ab. Benutze die Rampe, um ins Crack-Labor zu gelangen. Ach, da eine. Parke das Auto in der Nähe der Chemikalienbehälter. Okay, wo san die Chemikalienbehälter? Auf der annern Seite drüben. Who the fuck are you? Außer sie zerstören uns davor noch. Ach so, wir müssen da rinne das aktivieren. Net ausseh. Ach, wir haben 39 Sekunden. Geht's weg, ihr Deppen. Flüchte durch das Haupttor. Oh. Wird doch nicht so leicht. It's my constitutional right, bitch. Muni. Muni. Ach, war da net irgendwas? Dass ma da über die Rampen springen müssen? Ich glaub schon. Au! Treffen wir ja wunderbar. Genau. Denn jetzt haben sie das Tor verschlossen, die Säcke. Was ist denn das da für Sound? Wir brauchen etwas Anlauf, da ich sagen. Geht's weg davon? Fahre zurück zur Werkstatt. Okay, wo ist denn die Werkstatt? So, außer da. What's up? Have you ever done ollies? So, und das ist nämlich. Hoppala. So, Fahrerskills haben wir dazu gekriegt. Halt, die andere Werkstatt. Also unsere. Und die ist doch da vorn. Die sind schon längst vorbeigefahren. So, eine da. Und wieder Kohle gekriegt. Wunderbar. Ist da noch Platz drin? Speak on it. This is a friend of yours. I've got some information relating to your brother. Come to my ranch and I'll explain. It's in Tierra Robada. Cross the Garver Bridge, head south. Who the fuck is this? I can't talk right now. Get your ass over here. Mom's always told me not to talk to strangers. And look what happened to the bitch. Now, if you want your brother to go to sleep tonight with his tongue intact, get your ass over here. Goodbye. Okay, wir sollen noch einen besuchen. You enjoy going to Gloria? Wo ist denn die Ranch? Die Ranch? Da irgendwo, ach, da drüben. Ach, das ist aber schon weiter drüben, ne? Da kann man eigentlich noch mal fahren, bevor wir Pause machen. So, nehmen wir mal die Schüssel da hinten. Jetzt hab ich kurz Zeit. So, wir müssen über die große Brücke. Halt. Wunderbar. Ja, klasse. Das war ja gar nix. Kenne mer net uffie? Und das Handy läutet aa dauernd. Hello? Yo, it's Jethro, man. Listen, me and Cesar have used our contacts to, like, get a wish list of cars, but we'll need to turn them around real quick, dude. Now, there's a showroom round the block that's come up for sale, and I thought it would be a good idea to make things look as legitimate as possible. Yeah, that's a great idea, man. I'ma look into it. I'ma holla at you. Ach so. Jetzt kann ma das Ding noch kaufen wahrscheinlich. Genau. Ja, jetzt gehört uns die Immobilie. Jetzt haben wir da eine Mission noch. Okay, wir möchten aber erst einmal da umschauen. Und benötigen erst einmal was zum Fahren. Weil wir das andere Auto gegen die Wand gesetzt haben. Da ist was. Move it or lose it. So, steigen wir aus, Dirndl. The outcome to this does not look good. Ja, hat doch ein bisschen gehaut. So, und das ist die große Brücke. Die müsste. Oder ist es die schon? Ja. Die führt nämlich da auf die andere Seite nochmal. Und da werden wir auf der Ranch irgend so einen Fremden treffen. Ja, da bin ich gespannt, was uns der jetzt erzählt. Wahrscheinlich wieder nichts Gescheites. Ich kann eigentlich wieder umschalten. Oder halt, wie ist denn das gegangen? So. Jetzt haben wir im Moment keinen Nebel. Und da können wir speichern. Okay, wo ist denn der? Da erinnert. Carl, darling, welcome. So fucking welcome, man. What you know about my family? Now first we need to see what you're made of. What it look like I'm made of? Pudding? No, anger and hate. And that's what I like about you. Hey, there's a truck in the garage. What do you say we take it for a spin? Here's the deal. This is all about speed and commitment. You got GPS in the cab. Get to each set of the map coordinates as quick as you can. Make it to all the coordinates, then get the truck back here. Lose the truck, and you fail. First, what's the GPS? Second, fail what? And third, who the fuck are you? Sorry. Need to know basis only. Oh, one more thing. This baby's got four-wheel steering instead of a handbrake. Good luck. Du brauchst eine bessere Zeit als 6:30. Okay. Das heißt, wir müssen jetzt ein Rennen fahren. Wieder ganz lustig. Mit dem Ding da. Das Ding hat ja auch seine Eigenheiten. So, Bulle, geh weg. Wir haben's eilig. Ja, bin ich gespannt, ob wir das schaffen auf Anhieb. Wahrscheinlich wieder nicht. Is ja immer so. 35 so Dinger müssen wir do fahren. Un jetzt do oben, ja, wie kommen wir denn do rauf? Ob wir das schaffen, das mag ich ja noch bezweifeln. Besser als 630 un alle 35 Dinger abfahren. Das wird auf jeden Fall kompliziert. Gut, wenn es natürlich in so kurzen Momenten kommen, so kurze Distanzen, dann geht's ja noch. So, un jetzt do oben. Das Wichtigste is, wir dürfen nicht umkippen. Un das Auto zerstören, weil sonst gibt's natürlich keine erfolgreiche Mission. So, jetzt haben wir 17. Das war der 18. Von 35, also ein paar haben wir noch. So, bei der Tankstelle. Un do haben wir wieder so ein kleines Dörfchen. Ja, ein bissel verbremst. So, 10 noch. Jetzt hat 9 noch. Wir haben 33 bisher. Kann ganz gut hinhauen. Hoff ich zumindest. Weil besser als 630 müssen wir sein, hat's geheißen. Das werden wir ja dann erst schaffen. Außer wir treffen noch auf irgendwelche Gemeinheiten. Geht ja fast so ab wie bei Monster Truck Madness. Kennt noch jemand das Spiel? Ich glaub schon, hat schon einige Jahre auf dem Buckel. Es war mal so ein PC-Game. Monster Truck Madness. Wo man mit Monster Trucks Rennen fährt. So, 33. Zwei Stück noch. Eins noch. Pretty good for a ghetto boy. The boss will be in touch. Ja, Kohle haben wir gekriegt. Dann wollen wir mal speichern. Und eine kleine Pause legen.